Sotto il sole che brucia l'orizzonte si alza un canto di fuoco ed acciaio. Sono uomini